Pini media korte atum aphan choro parpiklo ladak. Puthot alanglitum aputhak lamklar along nangkahumri thek apot. Lasi ahoklo neli abangke aporial pu kali tema bate aporial ason neli pi asangkang penak. Amatsi ahok abangke ilitum Karbi kurpho atum ke penan sopo chopi lapen ili songjir atum aphan ta bang aphan lodun. Lapen bang asopi seta ili van lapusi chepi seroi, chepadon seroilo. Lasi penan sopo jongsi chopi tanglo pulo tangte hala ili api apo kachikrong atum abangke hala dak ahem aputhak alam kipridun romhoi abangke kalidet nangpo badua asongjir ba api apo atum seta. Neli kipudunji abangke hadak bochedun tanglo pulote hadak pajangre ta dokokji, pahemerok ta dokokji, jangre akur ave, keduk akur ave, lapen kesung akur ave pu ason thakthaksi. Badu ta pajangrere abang ave, pahememe abang ave. Lasi halaso along le pudamlo pulote hadak kele ahem alongsi un-an abangke ili api apo atum punon nangledun tanglo apot. Sungboi seta hadak le dodunnon thakdunnon, hadaksi thidun nangpo, jang nangpo. Lapen hadaksi plang seta plang nangpo. Kaprek kaprek akam osomar lo pacharli pen danglok angton ta hadaksi klempidun nangpo pu abangsi ili api apo atum abang ta ningjedun nangjima pusi neli abang mathadam. Lasi kadokave dak Karbi Anglong mate laso a channel kelang arat atum aphan an sitame choningrilo. Alanglitum chepadon tanglo apot, Karlitang Bidya Sing Lekthe abang le dak alangliphan kiti kevar lapu ahormu kali. Sai jokje pen ilitum longri longpat ajoine ta dochetlo lapen ke hoitu alangli ta lekha lo mene ilitum thek-un-edetlo, hala an abangke punoi punoi ilitum aphan ilitum along nangchekak kangdaklo. Lasi hala achor atum abangke dak alanglitum osomar banghini do pusi pu halaso osomar atum aphan ura nangji, pathe nangji, pading nangji, pathek nangji, pare nangji pulote laso ahem arit, laso arbung arphe mate laso alekthe hemsi momo ta hala osomar banghini abang ta lekthe abangsi dover nangji. Moher alanglitum epu dak jongsi dodedetlo pulote boreng avarsai abang ta nelitum sitame nangchoningri pidun thekthedetji pu labangke ahok alamlo. Jongsi dak dodedetlo pulo tangte kachipu pararet alam kali. Laso asopi hai ba la ni abang seta mo komatne akur kaprek ahem jongsi bochedun thurong pulo tangte hala abang ta halaso osomar atum sitame kopi koson lone bo-ik apot bo-ang pu lason ta do. Lahai alam anta alanglitum hoitu kaphere mek dokoklo, laso apotsi alangli chevang pen kayateng amang dak lekthe hem boche sonse nangpo, la sarpi sarbura banghini do lapen alangli tepohe atum do, aneng atum do lapen purial an seta dak do. Lasi alangli kayateng amang dak nangchedo pen anonsi hala boreng avarsai kadokave sitame nelitum dak Chinthong MAC Sir Abhijit Kro pen danglok lapen kaprek kaprek kethe keding non amat charibom Samson Rongphar atum ahui ta do. Ba nelitum sitame ethe thini bak ke nangchoningri pidun thek nangji pulo tangte dak Chinthong alongsi chevang pen kaya amang kayateng dak sarpi sarbura aphan nangcho lana thu nangpo pusi neli choningri dun. Lason lo. Badu arloso atum sitame Karbi kurpho asongjir ke pahememe arleng ave, kesungse arleng ave. Neli kipudam abangke. Tame sunglo, le ipi pu hem achekat veret ta chokche. Dak lang nanglang. Sarpi sarbura aphan lang nang, osomar aphan lang nang pu neli dang non kipudam abangke he. Ko-an un-e aso akibi chilot non tekang bup anta kalilang, non amunpi ma asu ma ranta non ponpi thujak, ining khon duk duk pini. Sana jam nini. Kali ining khon duk duk pini la-an alang nangvikang nangne, netum ko-an un-e kechopiduk dun. Pen non ik akleng aphan non kechokche, alang kekoikang abangke, lake alanglitum an kelang atum an sitame. Neke jinsopik neke, oh, poisa tangka, lahai ma netum thek-un-e, nepe nepo atum thek-un-e. Arui vang, ma kaita api apo phone nangchokoripo. Poisa tangka mo ta piri deka. Latum aphan piri, poisa piri, 1 toka pete ri neke kaita arjudun long laso alam abangke. To nangcholo, chilodunlo, chilodunlo. To lodunlo melo. Setame nang dak Dongka along kethap apoisa abang nang osomar aphan nangthikpi thek asonte pu ajat abang lo neli kipudam abang ke. Kesung aling si pei hem achekat, kedam aling si pei hem achekatji pulote, ladak ke kopu long ke. Kithi ke-okang, kereng ke-okang pute la kereng atum dak thi chuklepo alam abang ke. Alangsi pangtang nangpo. Lahai amekri ven kang nangpo mati. Non ke alangsi ako uta karvek kangthu. Abang ke neke nening samse neke laso arloso aphan neke. Boreng avarsai abang ke chevangve pulote boreng avarsai abang ke lake pi thekthedet nangpo, ano neli ke ingthan nangpo. Jongsi chevangji pute pi nangpo. Neli kipudam abang ke. Ilitum mathatha. La saguri pilok, vote ipak dak long ma laso arloso aphan. Kejokji abang ha Diphu na. Asaguri ke dak pensi longpon, mathai aphan nanglitum. Sermja kelang arat do-an atum setame. Lasi neli abang pudam abang ke. Chevangvelo pute, boreng avarsai abang ke pi thekthelo lake. Chevangpo pulote, choningri pidunpo, hang pidun huro nangpo rong. Mekar sarmar masat he. Kethe keding atum pen an seta. Ajat abang lo nelitum abang ke. Jongsi chevangvelo pulote lake pi thekthelo. Pidet nangpo lake. Bang penan kaprek kedopo aphan si. Dak kedo kangtung ti lo ke, penan kaprek kedoji aphan si alang ke kangtang kangsak pensi kedam lo ke. Apot neli ahin pen abang ke, saguri abang ke pipedet nangpo. Neke. Alam abang ke. Oh, netum tangka, netum an thekdun longnak, thekdunde netum an. Ako non akoi abang thu ke, tangka poisa netum aphan nangpido soju, nangchohangdun aret, pusonsi netum aphan nangkebok. Sami netum ke chohangdunde, netum ke chodunde, alang api apo aphan. Mondir anun jok parjap neng pu ta alang ke suri ingkoi chilodun. Ape apo abang, ape aphan harlong war abang ta alang ke suri thomkep phlikep lodun. Lahai ta ne asok chine. Netum ke hang ande, netum ke manthu jon chonam-i-e, ingti vet chonam-i-e, lason apo chonam nang, ok van chom than netum chopupe. Laso arloso aphan the nangkai nanglai osomar aphan, sarpi sarbura aphan lang nangpo pu nangli aphan ta, nangli methang aphan tong saguri akam keklem ma-ik pu ne arjude. Amat ne abang pulo, o ne neliphan abang kalilang, nangli neng aphan pajonlok metik ke, neli ke bang sarum nangpi thekthe tang ho puto. Amat de ne-ik nangpulo nephan, i ne nanglitum abait nangpi-ikdet tha. Mehei ke tatam belvek. Rong thelak lak bikok thelak lakpo, nangli neng aphan office pini ne kehelat aphan. Gari nangpi tha, ne pi-ikdetlo. Nangpidetlo di, ne bike ihum chipilo. Office pini ne karting dam aphan lo lake. Bang agari churi apun ta, ko-ansi ke-unpo. Un ke-undetji mene, osomar akai aphan ne bi pimo vedetpo, ko ajat lo he. Ya lasi dak ponoi, ne bike ponoi. The kam chuneng, lahei osomar reng nangji, sarpi sarbura ta chodun long nangji, chidun thek nangpo dak, rengdun thek nangpo, pusi ne aphan ne chipidetlo. Te non la ne-ik akleng aphan akehingno karvak lok abang ke ne hon duk dopik an ne ke. Lason abang ke nangbi kangkedet nangji apotlo, anta kalilang. Hem rit ason longle phelang ta nangjorpi kanglir thulang. Sar alongle kejor longle. Nang methang apocket pen nang parok alongle, parok ajaka dodun kok nang chonam lok te nang chojor me. Dak ke sar alongle kejor longle lake. Laso alam abang ke pini pen abang si api apo chevangve pulote lake laso alam abang ke itum ke ington thekthe ne ke. Ningje veri laso alam abang ke. Chevang nangpo, nangchingvai nangpo, koson kopu ma, saguri ma nangkar-i, nangpelam ma nangcharju. Aron re ke, aron pen ipelam charju nang, aron re ipelam charju nangne. Badu Karbi kurpho arat ta, pahimimi arleng ave, kesungse arleng ave, ne ne penan chilo dole, ne ke ne penang hon opu nang hon he lake, inghon si hon he, nang tangka duhut si nang hon chona, nang tangka ke-iklo pulote, nangpi nangpo. Lake nang methang kachokim ahem, nang methang kachorak ahem, nang chojor, nang Rongphar asor nang chojorlo, cholanglo pulo tangte. Nang chojor cholanglo pulote. Chireng seta nangning dok si kedunlo apot. Nang ke chino reng nang hadak si nang kai kejang nangpo pusi nang Rongphar asor ta ningje nang. Rongphar asor ta ningje nang. Nang asap bang ta. Oka bang o. Bang o, poisa ke 1 toka de lekthe so aphan tiri puke lake ningje no lake. Lake nangtum nangthon ho pa poisa ta kali. Rongphar asor aphan solon ho bho mo de pule bang sorkar asor nangpi kali. Sarpi sarbura, akorte murti, Osomar banghini, lahei kamatha aphansi bang lahei tangka poisa kipi. Nangke netum nangtekangpo, nangpei nangpo aphan, susulon ho bhomoi pule bangke, EM CM atum poisa nangerap kali, kipi kali lahei ke, ne kepudam ma bangke. Lason ke chokche mati. Kaita lason phone nangkuripo. Poisa dei, rimvet, piri. Kaita pek pen chinghor lunji. Ai kalang ke, mondir ta, anunjok, alang ning hang ateng. Ne osa nai pu ke, mo sakori longlok te mondir ne kim tanpo to. Non thilot lo, a poisa longlo to, mondir anunjok parjapji pu suri ingkoi dei, labang ke suri ingkoi, ludu noi to, dang ta kithi. Thia ko ke chakang alam lo ko, alam pabeng ne arnam along ke, pusi, suri ingkoi a poisa ludun. Ako laso pen, pinangso, kachobohong atehang chevar vang pu lata, cheludunlo. Ako, netum ke lahei ta, lahei poisa tangka ta netum ke cheludun-et ta netum ke pupe, to cheludun noi, nelo rapdun thek ko te cholo. Sa netum ke jat ta hang ande, ne mena mena kachoklem akhei si netum chechobom lang. Netum methang methang kachongdat akhei si netum chechobom lang. Jam dang ke. Na sem dia kelang arat atum an seta mi. Keponlir, anta kalilang, longle phelang anta, longle phelang anta jor tekang lang, laso supi. Ting ta alangli ke le, kenam tekang akhei kali. Karlitang Bidya Sing Lekthe aphan, CM abang kechak tekanglo erong pen ting ban, edon pen banini Lekthe arong erong aphan pulo. Te laso ahut abang, ating abang, alis kepidun komhek amat si ating nangle abang ke komchelo amat eban ban cheronlo. Amat atam dolo ban thom ne, ban phli ne lo chetang ador le de apot. So lahei aphan le, hem kekim, kimpidet nang pusi, ating ta hadak si netum kimpilo, jatlo. Lahei ating arang longle phelang ta, jor tekanglir. Lasi, neli ahin pen abang ke, lason abang ke, chokche ma pusi kamatha damlo he. Ne Munpi, Basapi, Rongpharpi. Ahoklo, ne sopo, akebiso, Bidya Sing Lekthe. Sakori chohang nangji pulo, ngamen birta Bidya. Si ne chelong jon jor det nasi sakori longsi lapu atum ne. Si, bor-i khani lo, sekotona la methan ko. Si, isung dolo dhu isi. Isi pen, alangli, apenan abang ke, apu, choklem chodan nang masi, si lolo yang lolo. Sono pesi arun ne chinghon chinghon aphan, bor-i khani pensi tumsi un-e chelang si api asum ne phunlo. Pen puthot, ke amethang si ne Munpi, ne nangdodun Lekthe nangchak me. Meka nangchuar ta, along pe kim nangji, okay. Samar si mo ke nang ke kim nang ra lo. Ha so atum mo ne longlo. Ne ke son son ma, ne naram, arju longloklo. DGP dampo ne pe ne polo. Po nangpo netum, lasi ne to damlo no sini no bedu. Lasi ne sopo, asopo akleng ta ne arbak lang. Akebiso ne balang tharun nangdui khon ta. Aning areng no si lo hai aphan pu ibong nangpi. Yo pe nangpi, yo khei me, se ru pamburi de. Ne dam sita, dak ne buchi son cheno. Jirim se ma nang ju. Chut bin kha dun pe nang pa ka. Si uni nang nang lo he. Nang me ke veta Diphu nangpon nang. Ipu vek lang ne Munpi ba. Lapen pini nang mang amun henu pulote. Karjong eko ve mata ta. Ne unam ke pu hado bar bo ya. Wa anu se pu. Apu thorang ni abang ke. Pu nang kok dam polo he du pe. Nang pu ni he du pu abang ke. Me kal phan pa abang ke. Solam lo pu tu de. Chua alam ke chak alam vanglo te. Ne dia hok non tengah hon kani me ka tengah hon thuji. Ne mata chinghon thupo. Po to de. Chevang nangpo. Oh, chevang nangpo alam no. Chevang ve pulote kanghon hon thik thelu. Sakori bukuri sita. Na, na lo de. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24x7, hamphang apharman klardak abirta.